Нарушение фальсификации превращения. Выбор действительно хилла ма яц. Никогда в жизни не хилла фальсификация. Это мы отдали, вай бех. Хилла, хилла. Динаг, динаг. Вай дуйла. Ламаз даз Ӏаламат. Шу ламаз дина дуй? Дуй? Дала дазволчу эццахь шайн ламаз дийр ду, тӀаккха вуьш хьачу хила, охьаховш. Охьаховш хаза. ХӀуьлла юкъаш ца йича охьаховш, шу тӀе хилла хаза. Машалла кхоллаш я.